Шарвили эпосдин еке тир суварин къаршидиз къе эдебиятдин кимел атанва Куьредин хабарар газетдин редактордин заместитель, шаир Абидин Камилов. Гьа редакцияда къуллугъзавай, вичи шиирар ва макъалаяр кхьизвай Хазран Кьасумов, гьа са вахтунда къе чаз мугьман хьанва Рамазан Велибеков, шаир, тарихчи. Квез пудазни хвашгелди. Чаз малум тирвал, Шарвилидин эпосдин суварар им 18 сеферда чна кьиле тухвана. И кӀвалах къвердавай давам хъжеда, и кӀвалах къвердавай адан сергьятар гегьенш жеда, адан иштиракчияр артух жеда ва и суварал генани мешреб абур къведа. Са гзаф вахтара ван къвезва бязи инсанрин сивера, яни Шарвилияр абур махар я, абур хьайи крар туш, абур цӀийиз кӀелай кьун дармизвайди я. Гьуьрметлу ватанэгьлияр, чна гзаф деринриз камар къачун тавуртӀани, ина зи гъиле авазва гъвечӀи хьтин ктаб, ина Воспоминания девы гор, яни дагъларин ханумдин рикӀел хкунар. Вуч кас я и ханум? Гьинай идаз хабар хьана чи лезгийрикай, чи суварикай? Чаз чизвайвал, Урусат пачагьдин девирда гзаф ихьтин еке тир къуллугъар ийизвайбур, патай къвезвайбур тир Франциядай, ина Пушкинахъ галаз чуьнуьх хьана, янва Дантес Франциядай атанвай векилди ам тир. И месэла инал чӀехи пай, ацукьурди, немсерикай Германиядай къвезвай, икӀ и Германиядай атанвай са Рот Фёдор Иванович лугьудай са кас, Анапада аваз, идан юлдаш холерадихъ кьена. А юлдашни лап интересный кьисметдинди я, вич и лезгийрикай гваз катнава, рушаз хьанвайди, яз хьанва, и Фёдор Ивановичан юлдаш. Ибуруз хьанва са Нина лугьудай руш, вучни ихьтин пачагьдихъ галаз алакъа авай еке ихьтин ксарин велед яз, а ихьтин гьа девирдин дишегьлийрин вуч ятӀа зурба рекье кӀелна, амма куьтягьзавай вахтунда институт, идан диде кечмиш хьайи хабар агакьарайла, бубади лагьана: рикӀ чӀугуна яхъ, чан бала, гъиляй тай, заз ам авач. Ахпа идаз кӀан хьана къвез вичин буба, Анапада аваз, ахпа и вичин паб кечмиш хьана акурла, ида тӀалабна маса чка, идаз гана Ахцегьа, ина авай крепостдин комендантвилин къуллугъ. АтӀа чкаяр душман хьана. И руш атана Москвада, атана Астрахандиз къвезвай подругадихъ галаз. Гьана ам пароходда аваз атана Дербентдиз. Дербентда ина наместник Гагарина вичин са кьадар нуькерарни килигна, и руш рекье твазва Ахцегьиз. Гьелбетда, сифте хьайила рушаз уьмуьр такур чкаяр я. Вич идан буба немсерикай яз, идаз немецкий чӀални чизвайди яз. Им чаз виридаз ихьтин малум хьанвай еке тир алим, шаир Мирзе-Али Ахтынскийдин девирда гьалтна, им танишарзава. Ну, ина ахьтин чӀуру ара хьана, им атанвайди Шамила, и лезгийрикай армия кьаз кӀанз, вичин кӀвалахар зайиф хьанвайла, и къеледал гьужумна, ина я кьиникьар муькуьбур хьана, са жизви къакъатна, гьа къеле къачун тавуна, гьа къеледа кьиле фейи дяведа и руш аваз, и руша иштирак авуна, ида вичин рикӀел атайбур авуна. Гила за и ктабдикай ихтилатдач, и руша лугьузва. Халкь гьа кьадар ихьтин интересный халкь тир, гьихьтин хъсан праздникар, суварар авай, пагьливанар хъвадай цӀилинал, кӀекер рекьардай чеб чпел ва кьурчахар кьадай. Кьурчахар кьурбурукай викӀегьдаз Шарвили лугьуда. Им 1848, 9, 10 лагьай йисар я. ГьакӀ хьайила за чи передачадихъ яб акалзвайбурун фикирдиз лугьузва, им садан придуматьнавай туш, тупӀа фикирнавай туш, идахъ бине авайди я. Гьелбетда, им хъсан хьана чаз, 1848 лагьай йисуз и комендант руш атанваз, ида кхьенва. Кхьин тавунвайбурни ава. Мумкин я гьадалай вилик кхьейбурни ава жеди, ну, чал гьалтнавач ман, вири жагъур жедач. ГьакӀ хьайила и суварин вилик чна кьилди къачуртӀа, чи Сулейман-Стальский райондин векилри, Нариман Шамсудинович кьиле аваз, ина и мукьвара оргкомитет фена, гьа оргкомитетдал цӀийивилер тункай, къведай сеферда, и гьар са цӀийи сеферда гьана мадни хъсан хьун паталди, мад гегьенш хьун паталди, интересный хьун паталди программада хейлин дегишвилер туна, квез гила за лугьудач, квез гьанал атайла квада. ГьакӀ хьайила и кӀвалахдиз чи Куьредин хабарар газетдини еке зегьмет чӀугвазвайди я, Асият вах редактор язва, Бедин стха заместитель яз, Хазран стха гьана, Агъзурди заведующий яз хуьруьн майишатдин. ГьакӀ хьайила заз, Абидин, куьне лагьана кӀанзава, и суварин вилик куьн гьикӀ гьазур жезва? Садавай газет, садавай вун шаир яз, куьне квехъ куь вилаятра авай шииратдин гьабурукай кьве ихтилат я. Чухсагъул, Сажидин муаллим. Гьуьрметлу райондин эгьлияр! Гьакъикъатдани Шарвили эпосдин, къагьриманвилин эпосдин сувар чи районда гьар йисуз еке гьевесдивди, еке иштираквал аваз кьиле тухузвайди чи халкьди, иллаки Сулейман-Стальский районди. Эхиримжи сифте кьил кутуналди Имам Низамудинович Яралиев, Гьед Агъаева ва мад ихьтин хъиял рухвайри чи и месэла къарагъарна. Эпос арадал хкана квез чизва, Байрам Селимован, Забит Ризванова кхьенвай, гьам таржумани авуна Ризван Ризванова, Забит Ризванован гадади, урус чӀалалдини. Им баркаллу кӀвалах хьанва. Маса дуьньядин вири халкьариз чир хьанва лезгияр къадим халкь тирди, абурухъ ихьтин къагьриман рухваяр хьайиди. Инал Сажидин муаллим къейд авурвал, гьакъикъатдани авачирди акъатдай туш. Шарвили ихьтин къагьриман гьам хьанвайди я кас. Шар лагьайла им куьгьне ишлемишзавай гаф тир чи, шаргир, шаракӀунд. Шар им пачагь лагьай гаф я. Цар, урусри цар фенва, гьанлай чалай фена, фентӀани гафарин гила. ГьакӀ хьайила, и гьа кас хьанвайди, гьахьтин вилик девир чи эрадал къведалди 2000 йисарин гьа чӀавуз вилик хьайи вакъиаяр аквазва гьана иштирак авур. Гьелбетда, ахьтин къагьриман рухваяр рикӀелай ракъурдай туш халкьди, чпин азадвал, асултӀушивал хуьн патал женг чӀугур, еке къагьриман. Гьана инал къейд авурвал, гьана гьадан тӀварцӀихъ ахьтин соревнованияр, спортдин акъажунар тухун чир хьухь. Гуьгъуьнин йисарани кхьенвай инсанар авазва адакай маса шейэрни. Кьил къачуртӀа, Нариман Самуров, кхьинарзавай кас, писатель я, гьада чи алай асирдин сифте кьилера, сад-кьвед лагьай асирра хьана мад гьахьтин пачагьлугъар тирвайди, лакс пачагьлугъ, Ахцегьрин гьана Шар Элин лугьудай кас, гьакъикъатдани адан тухумрикай, тарихрикайни авазва, гьадан алакъаяр, дявеяр тухвай персерихъ галаз. И авачир шейэр акъатдай туш. Гьадан тӀвар, гьелбетдани, гьатзава гила, аялрини эцигзава. Исятда и Шарвилин сувар элкъвенва республиканский, республикадин метлеб авай мярекатдиз, неинки са лезги тайифадин халкьари, гьакӀ маса халкьарини къвез иштиракзава, баркаллу кӀвалах я. Чалай чешне къачуз гьабуру чпизни ахьтин къагьриманрикай суварар туькӀуьриз алахънава. Мадни са кар къейд ийиз кӀанзава хьи заз, и суварар кьиле тухунихъ галаз, инал къейд авурвал, оргкомитетни хьана и йикъара чи, гьанал Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова къейд авурвал, республикадин оргкомитетни хьана, гьадан заседание, гьанал икьрардал атанва абур, Къарардал алай вацран июндин 30-даз Ахцегьа кьиле фида и сувар. Им уже тайин хьанвайди я. Идахъ галаз сад хьиз гьанални къейд авуна, рахай юлдашри. Шарвили эпосди ана Ахцегьа ротонда ихьтин ам эцигнава, къеле алай чкада виликан Шарвилидин. Исятда фикирда планар абур фадлай янавайди я, агъа Макьарални кӀунтӀал гьанал Шарвилидиз эпосдин Къухмаз кӀунтӀал эцигзава хьтин зурба проектар, абур пулар гана авунвайди я. Еке мярекат жеда, анал неинки са Шарвилидин, гьакӀ лезги халкьдин зурба мярекатарни тухун фикирдик ква. Гьи кӀвалах гъиле кьунвай кьегьал рухвайри, за умудзава, и месэла кьилиз акъудда чаз, регьятвал жеда. Ну, алай вахтунда чи виридан мурадар-къастарни я газетди, телевидениеди халкь хабардар авуна кӀанда. Чна гьакӀ неинки са чи газетдиз, гьакӀ Куьредин ярар культурадин центрдин журнални ава. Гьанизни чи шаирри бахшнавай шиирар, гьадакай рикӀел хкунар, гьахьтин шейэр гузва. Эхь, гьар са суварихъ вичин метлеб авайди я. Метлеб авачир сувар жедай туш. Идан метлеб вири суварилай зурба я. Вучиз лагьайтӀа къе са шумуд хуьряй, са шумуд районда, са шумуд шегьерра, бязибур вади ават яргъал тир шегьерра ава, и чи тӀебиатдихъ галаз вердиш хьана, чӀехи хьана, чпиз гьанра къуллугъар хьана яшамиш жезвай. Ибурузни хкведа, хтана, вичин хайи ватандин гьавадикай стӀимда, хайи ватандин булахриз тӀвар хъвада. Инсанар чеб чпиз акунрала шад жедай и кӀвалах я. И кӀвалах фад хьана кӀанзавай тир, шукур хьуй Худадиз, Яралиев хьтин викӀегь кас. Ва гьадан тереф хвена, гьадаз куьмек гудай инсанар хвена и кӀвалах кьилиз акъатна. Къазран стха, куьне гьар са сеферда гьа суварик иштиракзавайди я. Куьз, куьне гьаникай гзаф ихьтин кхьинарни ийизвайди, газетдиз материалар гузвайди я. Гьа са вадеда, куьне янавай кьван шикилар и сайтриз гуз, муькуьбуруз гуз, инсанар вирида тӀем акакьзавач, вирида ихьтин мумкинвал жезвач, сайтра ахъайна килигайлани, гьикьван лагьайтӀани Гагарин цавуз экъечӀай арада зунни алачир, вунни алачир. Гьа са вахтунда чаз атӀана акурла, жуваз акурди хьиз шад жезвайди я. ГьакӀ хьайила куь фикирар лагь ман. Сажидин муаллим, гьакъикъатдани Шарвили и сувар, им лугьуз жеда хьи, чи халкь, лезги халкьдин ярж я лагьана, атӀа Шалбуздагъ хьиз, Самур вацӀ хьиз. И Шарвили сувари неинки лезги халкьар, гьакӀ Дагъустандин халкьар, гьакӀ маса халкьарни сад ийизвай сувар я. За 12 сеферда, цӀи 12 лагьай сеферда иштиракда и Ахцегьа Шарвили суварик. Ина заз гьар йисуз чин тиртӀа ксарихъ галаз таниш жезва, шаиррихъ галаз, алимрихъ галаз, спортсменрихъ галаз, и халкьди чун сад ийизвай сувар я. А пад, и пад. Азербайжан патайни гзаф мугьманар хквезвайди чаз. Гьа и Шарвилидин суварик физ, за 12 лагьай сеферда, за и са шиир кхьена, за шиирар акьван гзаф кхьидай туш, за проза, эсерар кхьизвайди. Гьар са лезги Шарвили лагьана за са шиир кхьена, зи са гъвечӀи ктабдани гьатнава. Чаз инал вуна лагьайвал, чахъ Шарвили хьанвай кас я гьакъикъатда, пагьливан, къуватлу кас яз. Гьахьтин пагьливанар чи халкьдин арада вилик девиррани акъатайди, чахъ хваяр гилани авайди. Амма заз лугьуз кӀанзава, Шарвили им тек са къуватлу пагьливанар туш, чаз авазва Шарвилидин невеяр тир, алай вахтунда алимар, писателар, ихьтин ксар чахъ ава. Инал Абидин стхади тӀварар кьур, Шарвилидин эпос кӀватӀ хъувур Байрам Салимов, Забит Ризванов, Агьид Агъаев ва маса алимар, гьа ибурни чавай лугьуз жеда хьи, халисан Шарвилидин невеяр я лагьана. Гьа и сувар чаз вирида чизвайди я, Имам Музамудинович Яралиева гъиле кьуна, кьил кутуначиртӀа, и сувар мумкин тир халкьдихъ хьун тавун. Бес ихьтин касдиз Шарвилидин неве я лугьуз чун мажбур я. Чавай и кардал дамахни жеда. Зун са пуд-кьуд йисан вилик Ахцегьиз фейила, зун ана мукьувай таниш хьана Ахцегь райондин кьил Осман Махмудовичахъ галаз. ГьакӀ чизвай заз, амма мукьувай ахпа заз фена и чи Сулейман-Стальский райондин пресс-службадин работникри лагьайла, идаз хьайи хвеши ава, а патав мад гвай журналистар маса республиканский абур. Им гзаф шад хьана чаз и Сулейман-Стальский райондин пресс-къуллугъди лагьайла. Вучиз лагьайтӀа ада лагьайвал, и Ахцегьра гила чкадал тухузва Ахцегь жемят гзаф я. Чи суварал абур гъизвайбурукай сад лагьана и Сулейман-Стальский район я лагьана. Гьа Осман Махмудовичазни, халкьдин, чи Шарвилидин халис неве лугьуз жеди. Ада ахпа гзаф и разивилин келимаяр лагьана гьанал чун таниш хьайила, и Нариман Шамсудиновичакай. Куь районда лагьана, официальныйдаказ лагьана, 1500, 2000 касди иштиракзава лагьана. Гьар, яни, абур гъизва лагьана. За гьа лугьуз жеди хьи, 2000 кас им чи официальный физватӀа, гьардахъ вичин хва-стха, аялар, хтуларни галаз физвайди. А чи районда иштиракзавай халкьарин кьадар ана гзаф я. ГьакӀни чи и кӀвалахни тешкилзавайди чи Нариман Шамсудинович я. Яни ихьтин рухваяр, Шарвилидин невеяр чахъ гзаф ава. За гьакӀни куь ихтияр гайитӀа, за инал шиирни кӀелда зи. Ахна, Сажидин муаллим. Инал куьне лагьана, чна газетдиз макъалаяр гузва, гьар йисуз гузвайди чна кьве чи макъала, Ахцегь мярекат кьиле фейидакай. Идалай къецяй чна чи газетда гьар йисуз и суварин вилик ачухзавайди рубрика, цӀин ачухнава, Шарвилидин сувариз къаршидиз лагьана. Чна оргкомитетдин заседание ганва, ни и гъиле авай нумрадизни чна са шумуд материал гьазурнава гуз. ГьакӀ чна гьазурнава чи чкадин шаиррин шиирарни гуз. А суварин вилик чна Ахцегьиз тун патахъай гьар йисуз акъудзавайди я махсус нумра газетдин. Чна гьар йисуз тухузва гьаниз, гьа чна хьиз маса районрайни гъизва гьаниз газетар. Им гила жува кӀвалахзавай газетдилай тариф туш, чи газетдин ери материаларни ам хъсан я, чна цӀин гьазурзава, махсус рубрика гьазурна тухузва чна Ахцегьиз. Ви гаф девлетдиз ягъуй. На ина ихтилат кватна Магьмуд стхадикай, Абдукеримов. Са тӀимил кьван вахтарин вилик хуьруьга Люминарий лугьудай центр ахъая арада, вуна представить ийизвани, гьана са Сулейман-Стальский районда Нариман Шамсудинович иштиракна, ада вичихъ гьазурна тухвана, муькуьбуруз виридаз эвернавай совещаниеда, Нариман Шамсудиновични эвернавай, аман районда кьиле кьван, ада лагьана, амайбуру лугьудахъай, заз ихьтин мярекат ава, за къведа лагьанва, заз багъишламиша, завай совещаниедиз. Совещание туна, ина атӀана са атай арада, Ахцегьа, а паталай хуьруьга а кьадар шадвал хьана хьи, вучиз лагьайтӀа совещанияр кьве къалай са къуз жезвайди я. А Люминарий центр хуьруьга ахъаюн, и Юждагда ава, Дагъустанда, Северный Кавказда авачир ихьтин аялриз еке тир чирвилер гудай идара ахъайзавай чкада, мад гьа Сулейман-Стальский райондин кьили иштиракна. Ихьтин ксар кӀанда хьана дакӀан жеда. Чпиз Аллагьди хъсан куьмекар гурай, муькуь районрини ава. Ну, ятӀани, гьабурувайни жедай хьи, валлагь, чаз ихьтин мярекат ава, багъишламиша, чаз ихтияр санат ваидачир. Гила за и Хивдин райондик гзаф кьадар чи лезги хуьрер ква. За ам лагьай гаф туш хьи, абур табасаранар, ибур лезгияр, чун са дагъустанвияр, чаз са терефни авай туш. Дидеди хайи аялар гьардал са тӀвар алатӀа, и чи миллетарни гьардал са тӀвар ала, гьа са вахтунда и табасаранар, лезгияр абур сад я хьи, дидеяр, бубаяр сад я хьи, Аллагьу Таалади. ГьакӀ хьайила, Рамазан стха, къе чаз мугьман хьанва, зун шад я куьн атуна, за умудда куьн рахайла, амай инсанрини и Шарвилидин мярекатда гьерекат авун паталди, гьам квез райондайни са жуьреда, и чи районда гьикӀ тешкилзаватӀа, фин-хтун патал улакьар тешкилна, гьана иштирак авунайтӀа хъсан жеда. ГьакӀ хьайила куьнни яргъал хьанвай туш, Шарвили кьилди са лезги ири туш, Шарвили гьар саданди я. Гьар сада вичи вуч Шарвилидай кьуна кӀанда. Масадан вар кутунва, жуван рикӀе туна куьн лагьана хьайитӀа, атана катра цӀиб яда арада вечре ва жезвачтӀани хуруз физвайди хьиз, жува-жув викӀегьдиз кьурла, абурувай садавайни гъалибвал къачуз. ГьакӀ хьайила, Рамазан стха, ваз гаф гузва. Чухсагъул, Капуна Сажидин стха. Шарвилихъ рухваяр гзаф девирра хьанва, къадим заманрилай инихъди хьанвазва. Ам хьанач лугьудай садазни ихтияр авач ахьтин. Чаз чизва, къадим Грецияда 2000, 3000 йисалай виликди Одиссей хьанва. Чи Мегьамед пайгъамбарди чи дин арадиз гъидай вахтунда Али хьтин еке кас хьанва, къагьриман кас хьанвазва, пагьливан хьанвазва. Гьа и Шарвилини гьа гьабур хьиз чи Лезгистанда арадиз атанвай кас я. Заз гьакӀ лугьуз кӀанзава хьи, гьахьтин инсанар гьар са халкьдин дамах я. Гьар са халкьдин дамах акӀ лагьай гаф я хьи, чна генани Лезгистанда дамахвал авуна кӀанда, амай муькуь миллетрилай чна виликди, гьа инал лагьайвалда чи юлдаш Имам Яралиев кьиле аваз, гьа кас арадиз хканва. Гьа дуьньядал хьайи кас, гьам рикӀелай алатнавай вахтар гзаф хьана, гьам рикӀел хканва. Зи рикӀел алазва гьакъикъатда, гьам яратмишдай вахт, арадал хкидай вахтунда Яралиев прокурор тир, дак прокурор тир, хтана гьам, за совхозда кӀвалахзавай, чун эвер гана гьа инсанриз, чун Мегьарамдхуьре ацукьна. Мегьарамдхуьре ацукьна, гьана Шарвилидин и эпос башламишуник чна вирида чи пай кутуна инсанри, эпос арадиз хкана. Шарвили ахьтин кас я хьи, Шарвили хьтин инсанар инсаният кӀеве гьатай вахтунда абур герек къвезвай, бакара къвезвай инсанар я. ГьакӀ хьайила чна гьа Шарвилидин арадиз хкун, Шарвили рикӀел хтун, жув са кӀеве гьатайла, халкь кӀеве гьатайла, гьадаз эвер гузва са шумуд сеферда. Гьахьтин кӀеве чи халкь гьатна, къудратлу советрин гьукумат чукӀурун паталди дуьньядин империализмади, капитализмади, кьиле Америкадин разведка аваз, ЦРУ аваз, чи гьукумат чукӀуриз алахъна. ЧукӀурна авуна. Гьакъикъатда гьам чкӀай вахтунда, перестройкадин йисара Шарвили халкьдин рикӀел хтана. Гьа перестройкадин йисара чи Лезгистандини чи Имам Яралиев рикӀелни Шарвили хтана. Гьа Шарвили рикӀел хкана, эпос арадиз атана. И эпосдин 20 йис чна къейдзава. Гьакъикъатда вичик талант квачир инсанрини, талант чпихъ авай инсанрини, теснифзавай инсанри, гзаф инсанри гьадакай кхьена. Шарвили рикӀел хкай вахтунда, гьа вахтунда, им язва 1998, 1999 лугьудай йисара хканва. Гьа вахтунда зи рикӀел атана, гьа и халкь кӀеве гьатнавай перестройкадин девирда, за гьа вахтунда тӀимил кхьизвай. ТӀимил кхьизвай. За гьадакай башламишна кхьиз поэма. Поэмадиз за кьил гана «Шарвилидикай дава хьана» лагьана. Яни Шарвилидикай дава хьана за икӀ лугьузва, гьа вахтунда авай инсанар къудратлу советрин гьукумат чкӀана, ийир-тир хьана, дяведин йисар хьиз гъуьруьгъ къекъвез, фахъ къекъвез, кӀеве гьатна инсаният, магазинра са шейни амукьнач. Никай чара жеда? Шарвилидикай чара жеда. Гьахьтин викӀегь инсанрикай чара жеда. Гьа вахтунда за кхьена «Шарвилидикай дава хьана» лагьана поэма кхьена. Поэмадин рухсатни ам тир хьи, заз инсанар гзаф акуна. Заз инсанар акурвалди, гьа гьабурун рикӀелай, чӀехибурун, бязи чӀехибурун рикӀелайни алатнавай намус, гъейрат, инсанвал. Абур галдугнавай девлетдихъ. За зи эпосда фикирна, Самур дере, Самур вацӀ, еке вацӀ я. Гьа вацӀун кьве патани кьве кӀвач эцигна, кьве гъилни эцигна, акъвазнава, са касди хъвазва гьа яд. ВацӀ. Генани кая кьей лугьузва ма? Генани гьаразва, гьа, артухар лугьузва, зун тахьайтӀа кьуразва. А вичелай гъанахъ са гатарни яд ахъай тийиз, инсаният, гьайванар, ничхирар, вири набататар кьуразва. Зун гьа касдин патав физва, за адаз лугьузва, за им фикир авуна, ахпа шиирра кхьенва. За адаз лугьузва, валай гъанахъдалай инсанар вири кьуразва, рекьизва, вуна яд са пай хьайитӀани ахъай. Идаз цӀалра салмиш жезва. Зал расалмиш хьана, зун нез кӀан хьана идаз. За им тешпигь гъана кхьена, а къайдадин шииралди. За лагьана, за эверна кӀанда Шарвилидиз. Шарвилидин къведалди зи рикӀел атана Тургъан Али, Мегьамед пайгъамбардин пагьливан, зи рикӀел атана Одиссей, рикӀел атана, масабур рикӀел атана. Ахпа лагьана, Шарвили, заз лугьузва, на Шарвилидиз вучиз эверзавач лугьузва, дагъ рахаз захъ галаз, Шарвилидиз гьарай лугьузва. За Шарвилидиз эверзава, Шарвили къвезва, Шарвили, за гу тӀалабзава тадигьалди, гьинва кӀеве зи халкь лугьузва. За лугьузва, кӀеве халкь а флан чкадал лагьана за къалурзава. И аждагьандин Шарвилидин дяве жезва. Аждагьандин Шарвилидин дяве хьана, Шарвилиди рекьизва, адан сивяй иви физва, вацӀ ахъа жезва, халкьдиз регьятвал жезва. Ахпа за эхирда эпиграф хьиз кхьизва, гьана къалурнава за, эпилог хьиз. Бес лугьузва, бес лугьузва, къаних ксар и девирдин, тӀиш, мурдар чкада авай инсанар, тӀуру шейэр Шарвилидин, гьана жеди куь дуванар лагьана за зи поэмада. Адакай за мани кхьида, мани кхьизва са завай, маса халкьарни кхьида, гьам гьахьтин къудратлу кас хьана дуьньядал. Рамазан стха, и гаф, девлетдиз зара, гьелбетда, советрин гьукуматдин девирда зун лезги я лагьана завай кхьей шиир лезги газетдиз ганач, амма национализм жеда лагьана. Лугьумир хьи, Шарвили рикӀел алачирла советрин гьукуматдин девирда Ибрагьим Гьуьсейнов рагьметлу, гьадакай поэма кхьена Шарвилидикай. Урус чӀалалди перевод авуна, даже гьам судить ийиз кӀанзавай, гьада разборкаяр кьиле фена. Вучиз лагьайтӀа Шарвилияр са чӀугуна инсанрин рикӀелай алатнавай туш. Эхь, гьуьле батмиш жезвайда, са Самуркай чара кьадай вахтунда, исятда чи советрин гьукумат арадал гъун паталди Ленин, Сталин кьиле аваз, гьи кьадар инсанрин куьмекдалди гьам гьукумат туькӀуьрна. Гьа туькӀуьрай гьа гуьрчег гьукумат, гьа азад гьукумат, фялелиз бердиз кӀелиз гузвай, ризкьи нез гузвай, инсанвилел яшамиш жезвай гьукумат, бегьем сус кас кьиле хьайила, Америкадин са жаллатди атана чукӀуриз атанва. Исятда ана цӀийиз хьанвай посол ава Америкадин. Гьада суал гузва, зун Фейсбукда гила аквазва ман. Мягьтел я, как это, как понимать, что Россия не подчиняется и американской империи? Зун лагьана, да, дугъриданни, лап аламат кӀвалах, вучиз и Россия муьтӀуьгъ жезвай туш ихьтин зурба гьукуматдиз лагьана, атӀа мягьтел жезва, куьз лагьайтӀа, а посолдиз регъуь жезва. На ана вучизвайди гьанал са, ам тавуна, Ельцин хьтинди гъана арадал атана. Политика гьахьтин чӀал я. ГьакӀ хьайила, чан тир, Шарвили герек къвезвайди я, вирида кхьизва, месела, заз ихьтин Шарвилидин невеяр, лезгиярна ихьтин ктабар арадал атана, ихьтин ктабар квезни арадал атанвайди я, куьне кхьизвайди я, гьакӀ хьайила, Абидин стха, кӀела кван са шиир чаз. Шиирал хквен кван. Гьакъикъатдани Шарвили хьтин кьегьал рухваяр чи руьгьдин даяхар я, абурукай чна кхьена кӀанда къведай несилризни амукьдайвал. Инал гзаф чун ихтилатар халкьарин садвиликай фена, са гьахьтин шиир авайди заз гьадалай эгечӀиз кӀанзава, гьа шиир кӀелзавайла. Вири сад хьухь, лезги халкьар, чи виликан вахтара хьиз, чи садвал, чи бахтар хкиз, краралди тарих кхьиз, вири сад хьухь, лезги халкьар. Табасаран, лезги, агъул, гьам цӀахурви, гьамни рутул, хуьз адалат, намус, сабур, вири сад хьухь, лезги халкьар. Куьн вад стха, вад тӀуб гъилин, невеяр я лекьер чилин, вад тӀуб санал ахгуд хъийин, вири сад хьухь, лезги халкьар. Бес я чна чаз гузвай каш, къечун авай гьалдиз тамаш, ийиз тамир и куьн тараш, вири сад хьухь, лезги халкьар. И берекат чилер аваз, тӀвар халкьарин сивер аваз, лукӀар тежен вилер аваз, вири сад хьухь, лезги халкьар. Намусдин таж хьанадай къаф, пакдиз хвейи дагъви тӀвар, гаф, кас гьуьлела ажалдин каф, вири сад хьухь, лезги халкьар. Абидинан тӀалдиз дарман, жагъурдай бес гьинва Лукьман, ийидайвал аюгъ мугьман, вири сад хьухь, лезги халкьар. И Самур вацӀ гзаф чун яратмишзавай инсанри, гьам гекъигзава гъуьлягъди, турди, кьве патал авуна халкь лугьуз, тахсир вацӀун хиве твазва. И Кьулан вацӀун арза кхьенва гьадан вацӀун мецелай. Кьулан вацӀун арза. Лезги чилин шагь дамар яз ганай зун, халкьдиз мурад, душмандиз серд хьанай зун, Самур, Самбур, тӀварарни заз багъишна, шаир я зун, шиир ваз алхишна. Халкь кьве патал хьунин тахсир хиве тваз, гьикьван хьурай зи халкь зун икӀ кӀеве тваз, хъел атайла, сел атайла къастунай, алудда за сергьят симер постунлай, чукӀурзава сергьятдалай вышкаяр, гьикӀ уяхрин халкь ахвар къузмишнавай, алахънава зун девлетар артмишиз, хайи чилел бахтарин сел ахмишиз. Куьн ахцегьиз кӀватӀ жедайла суварик, гар акатда зи илгьамдин луварик, шад лепейри квез кап ягъиз аквада, бацӀияр хьиз физ рагарал къугъвада. Тарих течиз, куь цаварай рахада, са гьакал тир лезги чилин яхада, куь къуллугъда зун садвал хуьз акъвазда, рикӀ ифена лезги чилин авазда. Вири дердер зи лепейри тухузва, кьисметдални дерин гелер атӀузва, куь буьгьтенри авунватӀан рикӀел кьацӀ, зун амукьда эбеди яз Кьулан вацӀ. Чухсагъул, Хазран стха, буюр. Буюр, кӀела. Дихъни лагьайвал, заз шиир авайди я, гьар са лезги Шарвили лагьана, за гьа шиир кӀелда исятда квез. Амма ктабдани гьатнава гъвечӀи. Гьар са лезги Шарвили я. Жида хьана душман рекӀе акӀидай, диде-бубад тӀварцӀел леке тегъидай, кичӀ акатна кьулухъ гатун четидай, гьар са лезги Шарвили я, къагьриман, герек чӀавуз хуьдай даим Лезгистан. Мидябурни четин чӀавуз сад хьайи, женг тухурла гьар садакай къад хьайи, ад хкаждай хъсан крар мад хьайи, гьар са лезги Шарвили я, къагьриман, герек чӀавуз хуьдай даим Лезгистан. Буй-бухахдиз гадаяр я кьегьалар, дишегьлияр, ханумарни бикеяр, гъин тийидай чуьпел тегьне лекеяр, гьар са лезги Шарвили я, къагьриман, герек чӀавуз хуьдай даим Лезгистан. Акьул-камал авай чуьпуьхъ бинедай, писни хъсан чирай диде-бубадивай, хатур-гьуьрмет алуд тийир рикӀелай, гьар са лезги Шарвили я, къагьриман, герек чӀавуз хуьдай даим Лезгистан. Куьре ЯркӀар чпин хайи бине тир, пак Эренлер Шалбуздагъни еке тир, камалэгьли инсанар яз вине тир, гьар са лезги Шарвили я, къагьриман, герек чӀавуз хуьдай даим Лезгистан. За умудзава, Сажидин муаллим, чахъ Шарвилияр хьун авурди я, авазнавайди я, къенлай кьулухъ рехъ. Рамазан стха, гьакӀ ви поэма екеди я. Гьана са тӀимил чка кӀелайтӀа. Зи ктаб хъла? Ана ихьтин за поэма кхьенва, яргъалди гзаф кӀелдач, вучиз лагьайтӀа ана за квез гьадан содержание ахъайна. Гьа адан мана-метлеб чир хьайила гуьгъуьнизди, гьа адан кӀелуникай артух ам ийидач. Поэмадай тӀукар кхьена Шарвилидикай давахьана, са шумуд куплет ихьтин за квез кӀелда, гьихьтин эвер авуна. Я Шарвили, я Шарвили, дерейрилай бан къачуна, кӀеве гьатай гьар са касди адан рикӀик чан кутуна. Дагъ юзана, чил рахана, йив алатна, югъ атана, чи Шарвили, чи къагьриман сад лагьана вилик кватна. Салам гана, гъил кьуна зи, еке беден авай касди, рекьин тир вич дуьньядал гьамишалугъ алай касди. Варз хьтин пел гьекьеда ваз, къуьне къалхан тур гъиле ваз, хабар кьуна лап тади кваз, гьинва зи халкь, чеб кӀеве аваз. Къалурна за Самур дере, аждагьан виш тӀиш цел алай, авачиз гьич вичихъ бине, къаних мурдар беден авай. Гьарайна чи Шарвилиди, халкьдиз душман вацӀ ахъая, хкаж хьана вагьши дили, дере-тепе хьана дири. ВацӀ кьурурзавай и аждагьан акурла ахьтин кичӀе жедай, яна кьена Шарвилиди, иви физвай адан сивяй. Ачух хьана Самур дере, вацӀ гьуьлуьхъди ахъа хьана, шадвал хьана гьар са кӀвале, Шарвилидикай дава хьана. Чухсагъул, чухсагъул. Чухсагъул. Гьелбетда, Шарвилидиз вирида багъишзава, чаз гьакъикъат чизва, чаз халкьди лагьанвай риваятри къалурзава, Шарвили кьенвай туш, Шарвилиди лугьузвайди хьи, куь кӀвалахар гьи чӀавуз кӀеве кӀантӀа, заз эвера. Чна эверна, гьелелиг чаз курди гзаф ихьтин кӀеве гьатнавай кӀвалах авач, амма мус эверайтӀа къведа. ГьакӀ хьайила Шарвилидиз эвера лагьана, за са шиир кхьенвай тир, гьада са кьве сутун кӀелда. Къадим тарих эвеззавай цӀийидаз, дегишвилер тӀимил авач шад жедай, идалайни гуж жеда пис хьайитӀа, мус къведа вахт, чи гаф, чи женг сад жедай, сад виликай авай гафар сивера, кьиле тухуз Шарвилидиз эвера. Цавар чӀалал къвезвач чи гьал акурла, залум сергьят, вун и кьадар кӀеви я, Самурдин вацӀ халкь кьве патал авурла, Лезгистандай авахьзава иви я, гьахъсуз ксар тун паталди кӀевера, чаз куьмек гуз Шарвилидиз эвера. Гьелбетда, им Шарвили чи даях, чи умуд, чи къуват, чи далу я. Шарвили хьтин галай халкьдал садавайни гъалибвал къачуз жедай туш, чи лезги халкь, чи Дагъустандин халкьар, чи Россия вири санлай инсанвилелди фу нез, инсанвилелди яшамиш жез, сада садаз гьуьрметиз, хатуриз вердиш хьанвайди я, гьакӀ идалай кьулухъни кьиле фида. Чухсагъул лугьуз кӀанзава заз квез и передачада иштиракуна. Къуй куьн гьамиша ихьтин шад межлисрал, мехъеррал, суваррал фидайбур хьуй. Амин.